Tere, minu nimi on Eret, aitäh, et oled vaatama tulnud kehajuttude uut episoodi. Tänases saates räägin ma kaalu langetamisest. Minuni on viimasel ajal jõudnud väga palju küsimusi, et kuidas siis kaalu langetada, kuidas teha seda mõistlikult ja säästlikult ja aega kokkuhoidvalt, aga samas tervislikult. Ja tänases saates ma annan sulle mõned lihtsad näpunäited ja nipid, kuidas kaalu langetada. Teatavasti sõltub kõik meie toitumisest, mida me sööme, see mõjutab 80% ulatusel ka meie kehakaalu. Ekslikult arvatakse, et trenni tegemine mõjutab kehakaalu, aga tegelikult 80% mõjutab toitumine seda. Kõigepealt vaata siis üle oma toitumiskava, mida sa igapäevaselt sööd, mida sa igapäevaselt jood ja jäta välja alkohol. Vii alkohol täiesti nulli. Vii alkohol nulli päevadeks, nädalateks, kuudeks, kui suudad siis aastateks. Et kui sul on prioriteet number 1 kaalu langetada ja saavutada oma ideaalvorm, siis alkoholi arvelt saad seda teha väga tõhusalt, sest alkohol annab meile palju mõttetuid kaloreid, mõttetuid suhkruid, mis lõpetavad su keha peal lihtsalt rasvana. Teise asjana lülita välja, vii nulli maiustused, saiakesed, šokolaad, küpsised, halvaad, kõik sellised asjad, mis on samamoodi sünteetilised suhkrud ja lõpetavad samamoodi rasvana. Ehk siis, kui sa tahad kaalu kontrolli alla hoida, siis lülita välja suhkrud. Kolmanda asjana jälgi vee joomist ja alates 3 liitrist veest, puhtast joogiveest tarbi päevas. Et tavaliselt inimesed nagu ekslikult tarbivad liiga vähe vett. Ma ise samamoodi, ma pean seda ise kogu aeg jälgima, et veepudel oleks kogu aeg kaasas ja et mul oleks veepudel täidetud, et ma saaksin ennast pidevalt ka seespoolt niisutada. Et kui me räägime sellisest välisest niisutamisest ja naha korrashoiust, siis tegelikult me peame ennast niisutama ka seestpoolt. Et ka meie keha vajab vedelikku ja niisutust iga päev, mitte iga nädal, vaid iga päev, et hoia seda meeles. Ja neljanda asjana siis liikumine. Ma nimetan seda mõõdukaks liikumiseks iga päev. See ei ole trennis rabelemine, see ei ole lihaste venitamine, vaid mõõdukas liikumine iga päev, eriti kui sa oled ülekaaluline, siis ma ei soovita sul absoluutselt kohe küll kuhugi trennisaali ennast kangi rebima minna, vaid ma soovitan sul kõigepealt vaadata üle oma igapäevane liikumiskava. Kui sa oled istuva töö tegija, siis 2-3 korda nädalast käi jalatööl. Isegi kui distantsid on pikad, siis ma soovitan jalutamist, jalakäimist, mõõduka tempoga tööle minemist. Sellepärast, miks ma eelistan jalutamist jalgrattasõidule, siis linnatingimustes sa jalgrattasõiduga tegelikult mingit koormust eriti ei saa. Et tegelikult jalad võib-olla saavad jalakeha, aga kui sa kõnnid, siis sul kogu su keha tegelikult saab koormust ja su tähelepanu on koondunud sulle endale või siis niimoodi meelelahutuslikult kujul ka ümbrusele, aga kui sa oled rattaga või autoga näiteks, siis tegelikult kogu su tähelepanu on tegelikult koondunud ohutusele, et sa kellelegi otsa ei sõidaks, et keegi sulle otsa ei sõidaks ja sa tegelikult ei saa ennast nagu välja lülitada, aga jalutamine samal ajal, kui ta sind treenib, ta tegelikult samal ajal sind ka lõõgastab ja annab sulle sellise mõnusa paraja koormuse, et kui sa tööle jõuad, oled sa nagu trenni oleksid teinud ja õnnehormoonid muudkui tulevad ja tulevad. Igal juhul. Mõõdukas liikumine iga päev ja kui sa oled kaalu juba langetamas, siis ma soovitan ka trenni teha, et kerge jõutrenn 1-2 korda nädalas on täiesti piisav. Sa ei pea üle päeva käima MyFitnessis bodypumpis ennast rebestamas. Mina tegin seda kunagi ja mulle selgus, et see ei sobi mulle ja ma eelistan ikkagi nagu ühtlast aktiivset eluviisi, tervislikku toitumist ja koduseid trenne. Minu tänane sõnum on see, et põhiline, kui sa kaalu langetada tahad, siis on toitumine. Jäta välja alkohol, jäta välja magusad asjad, sünteetilised suhkrud, joo piisavalt vett, joo vett rohkem, kui sa seni oled joonud ja ühtlaselt aktiivne eluviis ehk siis mõõdukas liikumine iga päev. Aga mis siis on hea ja õige kehakaal? Et see on igaühe jaoks erinev, aga siinkohal mina mõtlen normaalset kaalu, mis on vastavuses meie pikkusega, ehk siis need asjad nagu olgu omavahel tasakaalus ja seoses. Ja normaalkaal ei ole ka 1 kaalunumber 1 pikkuse kohta, vaid see on vahemik. Et ma ei ütlegi, et see peab nüüd täpselt nii olema, et see kõik algab teie enda valikutest, teie enda sisetundest, mis valikuid ja otsuseid te teete. Aga kui te olete võtnud prioriteediks ideaalkaalu minemise, normaalkaalu minemise ja see on teie eesmärk, siis kõik hakkab ju siit, on ju, meie mõtlemisest, mis siin meil 2 kõrva vahel on. Positiivne sisekõne, endast lugupidamine, enda armastamine, sellest algab kõik.
siis kui oled sina õnnelik, olen mina õnnelik ja on teised õnnelikud. Me sõltume sellest, kõik hakkab meist, meie enda mõtlemisvõimest, meie enda sättumusest ja kohanemisvõimest ja sellest, kuidas me endasse suhtume, kuidas me iseendast räägime, kuidas me endast mõtleme. Kui te tahate ennast muuta, siis uskuge mind, see on võimalik, kõik on võimalik, kõik sõltub mõtlemisest ja sellest, kuidas te olete oma eesmärgid seadnud. Ma soovin teile rõõmu, edu, tervist ja rahu sellel teekonnal. Järgmises saates juba uued teemad, järgmises saates uued jutud, aitäh, et vaatasite ja tšau!